Aster pou reponn a ou kestion, eski bizin sov bann lantrepriz an difikilte? Lantrepriz, Sithanen so ekwasion se sov antrepriz, sov anplwa. Si pa sov lantrepriz, pa pou kapav sov lanplwa. Wi, bon. Me se inpe vre. Se inpe vre. Se inpe vre parski dan bann antrepriz, ou ena tou sort antrepriz. Par exanp, ou ena bann antrepriz ki se bann antreprener ki alatet sa bann konpagni la. Zot ena enn bon prodwi, e zot ena enn bon marketing. Zot ena enn bon marketing. Zot pa plengne. Gramatin tanto. Gramatin tanto, pou depresie roupi, zot anvi lintere vinn, e non, nou trouve kat, sink dimoun, petet 90 poursan tapaz ki fer, se fer par kat, sink patron ki anvi depresiasion, bes de to dintere, kase gouvernman, bla, bla, bla. Sa, se seki mo apel bann gourman lamin dipin.